E prome fase a conoce un retraso. Kico ta e motibo di e retraso? Ok, motibo di retraso ta cu ora cu nos a cuminsa cu e rotonde, nos a cuminsa cu e duiker, anto ora cu nos a bay ta coba abou, lamentablemente nos a topa cu awa. Dus e grondwater ta ta hopi mas halto cu loke nos a premira. Si nos a sigui bay manera cu ta, el a haci nos proyecto un tiki mas caro loke ta, dus nos di boso kico no, laga nos bay bek drawing board. A base di informashon nobo ku nos tin, nos a diseñ'é un tiki diferente pa nos por bole bèk. Esei a kousa mas o ménos un retraso di kuatro siman. Kon a solushoná e reto nobo ei? Hisando e duik un tiki mas, poniendo tubo un tiki mas mal, pone mas tubo, mas chikitu, pero pa mi por hisa mi duik un tiki mas haltu pa mi no mester bai den grondwater. Tata tin otro ahustenan fuera di esun ei? Ahustenan di dirèkt mes? No, nos no ta tin muchu mas ahuste ku ta esei. Eigenlijk e duiker. E grèpel meimei kual awor ki nan ta bezig kuné, nan ta bai kuminsá kobele. Esei ta nos hasi un kambio chikitu den djele mirando ku e ta demasiado grandi, significa si nos a mantené manera ke ta, e parti meimei ta bai asina un un nos pone un grèpel, un ditch asina grandi, nos di no, bo sa laga esei nos hasi un tiki mas chikitu. Esei ta eigenlijk e dos kambionan mas grandi ku ta tin den djele, por lo rèst no. Ok. Aproximadamente cuanto compania ta trahando diariamente kinan? Diariamente ta uno cu ta Arubaanse Wegenbouw. Pa ciudad ayera El Mar a cuminsa, pasobra nan ta bezig poniendo manera bo sa wak, nan ta poniendo e postenan, dus esei ta nan ta haciendo pero ta ongeveer tres dia di trabou, anto pa otro siman ta Seita ta e bini. Y nos tin un otro compania eigenlijk un subcontratista di Wegenbouw mes, kake bo ta wak pero ayatras. E ta bezig ku e kashi koriente pa e proyekto kinan. Kuriosidat, Kiko lo ta e ròl di Setar? Setar tin kabel. Setar tin hopi kabel. Hopi bia nos no ta wak kiko tin bou tera. Nos ta wak loke tin riba tera, pero bou di tera kinan tin hopi kabel di Setar ta kore. Nos tin kabel del mar ta kore. No, na área bo no ta wak nada, no tin kasi nada. Pa e área aki. Si, bo tin Setar, bo tin El Mar i bo tin web. Tur tres utilidat. Pero tur ta bou di tera, bo no ta wak e. Awo, awor a menciona cuanto e tempo di retraso ta awor ki cuminsa bay añadi? E ta mas o menos cuatro siman. Ok, dus e fecha original y cua ta e fecha nobo? E fecha original segun mi ta ta poni pa fin di juli mas o menos mester a caba, awor nos ta bay te na augustus awor aki nan. Ok, ta premira cu e, cuanto fasenan ta? Dos, tres? Dos fase nos tin. E di dos fase ta mas cortico awor. Ok. E ta mas o menos ocho siman. Si nos no topa niun sorpresa drobe. Pregunta, Pa e pa e diseño, pa ora ku a kuminsá traha riba e proyekto aki, boso a studia kua ta e volumen di tráfiko, kuantu outo ta pasa riba e kamindanan? Esei nos tene kaba. Esei bo ta eigenlijk e ta simpel, meskos bo tin Wativos ku tin e parti di Superfood, e ta pasa bai sigui bai shai. Dus a base di esei nos a bin ku e diseño i purbando di tene nos kosnan tòg gebou. Nos a opta pa bin ku un tweestrooks rotonde, ku ta mes rotonde ku di Eagle Bowling, e mesun tipo rotonde bo tin. Dus ora esei ta bin esaki un tiki mas chikitu ku esun di Eagle Bowling, pero ku ta akapará mesun mas hopi felismente kos. Pa ki motibo a parti e proyekto den diferente fase, den e kaso aki dos fase? Ok, nos a tuma e desishon pa parti den dos mirando e área ku nos ta. E ta un área turístiko, nos sa ku tin hopi tráfiko ta pasa akinan diariamente. Anto pa evitá ku bo ta sera ful e krusada pa mas o ménos un tres kuater luna stret, nos a opta pa parti den dos. Nos a hasi un parti promé, laga e otro parti keda habrí ku tráfiko por sirkulá normal. Anto ora nos kaba esun nos a switch. Dus e ora tráfiko otro banda ta wòrdu habrí, dus e parti rotonda nobo ta wòrdu habrí un bida. Anto ora bani pariba, ku ta será awor aki, ta wòrdu hasí e ora di dos fase. Pa ki tempu por spera e ora e kambio di fase? Si tur kos ta bon, e mester bira na komienso di final di ougùstùs nei sèptèmber. Ku ta ta sera aya, habri aki. Anto e ora e rotònda kompletamente ta keda kla? E rotònda ora e keda esei kla, e ta keda menta kompletamente kla. Splika nos kon e diseño di e rotònda aki Ta, dus ademas di e e area caminda cu e autonan ta core, pero e parti memey tambe. E parti memey ta bin cu un muraya chikito cu si cu varios rotondas tene caba di mas o menos cuarenta centimeter halto, full rond. Anto memey nos tin dos color di piedra, nos a gewoon pone un diseño di dos tipo color di piedra, un color si cu nishi nishi, anto un color mera blauw, blanco, algo asina. Loke ta bin memey tambe ta mata, entonces nos ta scoge diferente tipo di mata. I nos traha un pedestal meimei pa si den futuro nan ke pone kalge kunstwerk riba djele, esei ta posibel. Entonces nos ta traha e base ka pa si den futuro bai asina.